Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagrano hamjagwi tini Tipra Motha phainai takhuk songno chwng khabai khubai lamsogo. Tini phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Bubagrani hamjakmano nasigwi phainai takhuk tei bukhuk songno chwng khabai khubai lamsogo. Bubagrani mangno chwng kubui khlai phunuknai. Tini oro Tokmasora o keha program. O program no chini joining, gathering cum joining program. Bangma BJP, CPM, IPFT no yok kariye 43 family aro 144 members. Tini o chini Tipra Motha no Bubagrani idea. Chini panda paya khu kebo ta thangkudi. Abo join ri tongo. Jotono aswk khe hamnai. Abo join program. Jotono aswk di. Abo join program no tini chini ADC ni je sorkar phaimani misa chini MDC, EM sir, chini Obhay Suhel, chini Jan sir Rabindra, bangrok phaiye tini bo chini BJP Congress o kare phainai rok, CPM o kare phainai rok ba last o phaio. Ba loge mayo phio chini town committee ni president rok, chini town committee rok je tongnai member rok, bangpho tini bo chini Santir Bazar ni Tipra Motha ni uddoge je tini samung tangmano hamya ye khakchangye je joto bini party ni rok phaino last ni phai.